Sisehlaw hi kan chim tikah hin a process ah kaa tel ve ti ah khan a process a sining kha ka chimmi sin aho nih dah palh, aho nih dah cu ti cu tuah ti khi ka chim duhnak si lo ti kha hmasa bik ah ka chim ka duh. Cun hi process hi a hman lomi ka chim ahcun nan thei cia bantuk kha CNF zong an um ko, cu MP pawl zong an um ko i anmah hmanh nih dokhar chimmi kha aa dik lomi um tiah an ka khorret hrimhrim lai ti zong kha nan ngai pa bu in nan ruah khawh cio ding ah khan sawm kan duh hna. ICNCC hi aana ting Kawlram ah aana ting si khawh hnung in khin tlawmpal um ah khin thlakhat thla hrawng um ah khin ra dirmi si. Hi an ra dir ahhin CNF le MP cheukhat i tonnak in ra dirmi si. Hi an ra dir hlan ah hin zeidah a um rih ti cu Kawlram a sinak hin NUCC ti khi ra dir si. Ra dirnak ah hin an muitimh cu Chinram politics hruai ding ah le cun Chin cozah dir ding cun NUG te pawl NUCC te pawl he hin center he zeitin rian an tuan lai timi tawlrel ding le cun Chinram ah cozah dir ding kha muiting khi a pali te khi a bik in an ra ngeimi si. Hi an ra ngei i an ra dir hnu ah hin CNF kha hriamtlai bu aiawh zong in siseh EAO aiawh rule in aa telmi si cun MP si. MP kha minung 18 CNF 18 cun political party si i political party ah hin NLD le CNLD LA LA ti cu Liberated Area an ti i CNLD LA pawl le cun CSO le human right mutami akhunji ti bantuk ngakchia khunji ti bantuk ah rian a ṭuanmi organization pawl kha khatin kha phuli an si. Phuli ning ah khan minung 18 cio an rak i telmi si. Le an rak tel tikah khan an vun kal tikah khan a chung muru cu kan thei lo natein khin nainganzi ah khan an kalpi duhmi khi aa lo cio lo. Cheukhat nih federal deuh an kal duh, cheukhat nih a tlawmpal te federal nain pungsan dang deuh tein an kal duh. Cun cozah dirnak kong zong ah khan an ruahnak aa lo lo. Ti bantuk kha chung a chunglei kha tampi an ngei. Sihmanhsehlaw a karlak ah khan zeikhom si zong ah charter kan ser lai an ti le charter drafting an rak tuah. Charter drafting an rak tuah lio khan kale ah khin ICCC an rak dir tiah officially an rak cinya lio khin CDF pawl CDF pawl hna hriamtlai hriam ka tlai kan dir tiah statement an rak chuah cio lio khi si. An rak chuah cio i CDF pawl khi statement an vun dir an vun chuah cio i cu hnu ah khan Chinland Joint Defense Committee ti khi an rak dir ve. Kha ah khan rian an ṭuan tikah khan ICNCC kha cozah a dir kho ti lo. Cozah dir kho lo na a ruang cu anmah a chung ah a telmi pawl nih fiang deuh in chim hna sehlaw a fiang ko lai. Nu cu cu ti ah khan atu CJDC ah khan cozah kan dir ah ṭha lai timi ruahnak khan agenda ra um. Ra um tikah keimah zong cu lautu CDF lautu nih an ka sawm i mah meeting ah cu ka va kai ve. Ka va kai tikah khan zeitin na si ti cu kan ruahnak kha aa lo cio ti lo sihmanhsehlaw aa vei bikmi cu an rak chimmi cu keimah hrimhrim zong nih propose ka rak tuahmi cu hita hin Chinland Joint Defense Committee cu hriamtlai bu committee rak si caah hin kanmah lawng nih cozah dir taktak ahcun a zohchia tuk lai. Cucun cun kan dir ahcun Chinland Council nih council council dang kan ser ahcun ICNCC he compete aa hrimpiai a si te lai caah khan a ṭha lo. Chinram ah hin council pahnih dir a ṭha lo. Cucaah cun ICNCC pawl le CJDC pawl i phone i council thar kan ser ah ṭha lai timi khi propose ka rak tuah. Ka rak tuah i an cohlan ve. Cu ti cun kan rak ra i CJDC le ICNCC hi tonnak an ra ngei. Tonnak ra ngei tikah tonnak ra ngei i keimah nih CJDC lei kap in hruaitu dirhmun ah pahnih chungah ka rak i tel ve. Suinui mu kan rak tuah tikah zeidah cang tiah cun tlawmpal te tlawmpal te deadlock um. Deadlock ummi cu zei lei kap in dah deadlock um ti cu ICNCC nih khin ca an rak ṭialmi um. Zeitin dah ca an rak ṭial tiah cun anmah ICNCC ah hin suphuai hmu pali kan um i pakhat nih meeting a kai lo ahcun kan meeting hi biachan ah tling a si lo. Cucaah cun biachan ah tling si lo tiah khan kan meeting ah CNF an i tel bal ti lo i CNF an i tel lo ahhin cu kanmah cu hi suinui hmuh ahhin kan i tel kho rih lo tiin khan ca an rak ṭial. Ca an rak ṭial tikah CJDC le ICNCC suinui hmu kha deadlock um deadlock um ti ah khan hi kha zeitin ah phi kan kawl lai timi kha kan i suinui thluahmah lio ah khan CNF le CNF nih khan keimah cozah ka dir lai kan in hngak kan hngak kho ti hna lo ti kha si. Kha an si ti ah khan cozah dir ding ah khan CDF pawl kha phu khan i phu kha tein a ton hna. A ton hna i an cohlan lo CDF CNF nih totally hlawmu ding ah kha cun cuti a si ding hnu ah khan MP pawl he an i ton. MP pawl he thla thum chung thlali thlanga thla thum thlali hrawng si rua ka ti. Kha bia an i ruah hnu ah khan draft a ra chuak. Constitution draft a ra chuah i constitution draft a rak chuahmi hi CJDC nih draft kan rak tuahmi he hin aa lo pah nawn i a vun chuah. Aa lo pah nawn i vun chuah i khakha kan hnu thla December, November, December hrawng ah khan a si lo kha kan hnu ai India ramri pakhat ah khan rak tuah i pre an ti WC4 committee zong kha an ser mah meeting meeting chung ah khan pre-plenary of Chinland Council zeitin dah si a committee min zong cu kai chingchiah lo cu sorry si. Mah kha ko mah meeting te khan vun chia i mah meeting hnu ah khan WC4 meeting ti i meeting voi voi thum meeting an au i conference an tuah i constitution kha a tipiu si. Kha khati khan va kal tikah kha kha an va kalnak khan lo ngan sing zong kha tlawmpal a rang deuh. Cun Kalay kap hi ni hi khan atu CJDC le Chinland Council Suinui hmu kha officially hrawhmi si lo, deadlock um a phi kawl liomi si. Khati a phi kawl liomi si ti ah khan cheukhat phu nih khin ah mah process kan rak kal ciami CJDC le ICNCC lo ngan sing a time khin ning tein khan kan kal lawng ah hin kan zapi tein kan i fonh khawh lai cu ti lo ahcun atu MP le CNF MP cheukhat le CNF pawl nih an kalpi mi hi cu zapi te kan i fonh kho lai lo an ti. Cheukhat nih khan hitin ICNCC lei khan an i fonh i cheukhat nih khan tu CNF le MP pawl hruainak in dirmi Chinland Council ah khan i telmi kha si. Kha kha an i ṭhennak hramthawk kha si. Cacun hika hin chim ka duhmi cu zei si ti cu process ah hin politics ah kha cun kan thei cia bantuk khan ruahnak aa khat dih kho lo. Sihmanhsehlaw khi discuss kan tuahmi khi kei ka experience ning te cu a can tlawm tuk. A can tlawm tuk ti cun politics he pehtlaimi meeting kan tuah tikah khan ni kha ni hnih te lawng kan ṭhu ni ni kha ni hnih te lawng kan ṭhu i zeihmanh khi zei tampi kan kan i bia kan i ruah manh hlan ah khan kan meeting caan dih. Cu ti ah khan nokui ah draft a tuah thluahmahmi pawl i idea deuh lawngte kan constitution kha kal cang. Khati kal ti ah khan zei si ti cun cheukha kan i tel lai timi Kanpalet te pawl, Matupi te pawl, cun a hramthawk ah WC4 committee a ra cohlanmi Mindat te pawl zong kha an vaivuan dih cang. A chim duhmi cu an vaivuanmi kha a hramthawk ahcun lo ngan sin kha cun ra cohlan ko natein khan a vaivuanmi cu meeting a cendal ah kan kalmi kha rang tuk cun discuss kan tuahmi kha a chungah ummi hi pohmah hi cu ṭha lo tiah kan ruahmi hi pohmah hi cun zei bias a ngei ti bantuk kan ruahmi kha tlungtling te can pek i kan i sui man ti lo. Sui hman ti lo tiah khan a hitin cu si thiam lo ti. Keimah zong hi pumpak hrimhrim in CNO, CNC Mindat le cun ZFU le Matupi pawl hi Lautu ram ah meeting kan nei i ka ton hna. A si khawh hrimhrim ahcun Chinland Council hi a nun khawh ding ah kan i zuam lai. Kan duh lomi um cu a chunglei i kan chim hna lai ka ti tiah khan aw a si ahcun cheukhat nih khan aw a si ahcun an ti i ton ding ah Chinland Council pawl an vun chim ah khan zeidah si cang ti ahcun Chinland Conference an an tuah an tuah diam cang. Ton ding ah an veimi ah khan conference khan tuah ding i constitution khan a ṭian piu ti ti ah khan constitution a ṭian piu ti kha ka le Chinland Council khan fonh khawh di kha si ti lo. A phi kawl khawh ding kha si ti lo. Mah kha annih a tangmi pawl kha si cun ah hi constitution hi cu rem aw zong ṭha ti lo a ṭian piu cang hnu ahcun an ti i ICNCC kha dir khan tim. Cun kei ka hmuh ahcun caan kan pek lo. Cun zei kan ti lai bia kan i ruah tikah khan zei kan ti lai lungthiang tein kan ruah bia i ruah caan hi kan ngei tuk lo. Hihi virus bik cu si tiah ka zu ka ruah. Cun duh dong bik a chim ka duhmi cu hi a process ah hin zeidah kan ka hmuh khawhmi um tiah cun bia kan ruah tikah khan zungci hmuh tlau dih cang. Zungci hmuh tlau dih cang ti cun hiti kan tuah ahcun a pol a phu khani politics a play hnga maw hiti kan tuah ahcun phu khani politics a play hnga maw ti kha um a ruang cu CJDC kan va kal cia ni ah politics scheme a tam tuk. ICNCC an rak kal cia ah politics scheme a tam tuk. Fund ding ah meeting kan rak tuah le zong ah politics scheme a tam tuk kha a tam tuk tikah trust a tlau dih ti ah khan ka implement vut tuahmi khan rang tuk fund tikah khan kha kha vialte ruang kha si ti kha vun chim ka duh. Separate vun tuah cun trust um ti lo cun caan kan pek lo cun mah le mah lungthiang te bia ruahnak space kan ser lo hihi kan problem bik si tiah ka ruah ko khi cu.